Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang apharman Langmili pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen Unity, Victory and Prosperity Rally kepaman pon. Unity, Victory and Prosperity Rally amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron, EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar, local MAC Sorbon Kumar Telenga, MAC Kadom Terangpi lapen EMs kedo-an, MAC kedo-an pen kedanglok Team Karbi Anglong anparta Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman atum lapen rong asar pen kedanglok manpeng kedo kethe kering atum chetongdun. Bangso amei along Deopani MAC constituency angkang non kecharibom BJP rachari asong atum ason ason kachingthur asai amo jasemet Bornirja RCC adolong Jal Jeevan Mission Scheme pen kedanglok ketangtang asai ingpuponsi akimi asai amo kedengponji aphan PWD Inspection Bungalow, VDC Bhavan, Toilet, Community Hall, Boundary Wall long-e sompon. Lasonsi Unity, Victory and Prosperity Rally amei along Congress APHLC pen kadokave bang 155 BJP rachari asong along chepa-okdun atum aphan dengpon pen anparta sai katiki arat atum aphan sprayer machine ronponsi Unity, Victory and Prosperity Rally amei along bang 500 sose armu chetongdunsi mesen pen pechunpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.